menemukan sisi baiknya. Selama sinyal hati masih menemukan sisi baik, selama itu bala akan sabar dihadapi. Tapi bila sisi positif sudah hilang, sisi baiknya sudah tenggelam, yang dicengangi sisi nang kada baiknya, lalu baucaplah orang ini, sabar itu ada batasnya, jar inya. Jar inya. Jar Allah, sabar terus beramal di dalam hati itu. Jadi, fa'adamu mahabbatihi, Tuhan kada cinta lawan hati nang becabang, maksudnya bima'na adamir ridha an sahibihi, kada ridha Tuhan lawan nang hati becabang tadi, wa adami isabatihi, dan kada membalas lawan itu hati nang becabang tadi. Jadi, faman sahhaha a'malahu bil ikhlasi, barang siapa berusaha baamal itu ikhlas karena Allah. Ikhlas itu paling kada handak akhirat, tapi kena kadada di sini, kadada. Jadi, apa aja kebaikan nang kita gawi, kadada kita hadangi di sini, kadada. Kadada nang kita tunggui di sini. Kalu pang membaca Quran tu mahadang pujian, kadada di sini, kadada. Kalu pang baamal membaca Waqiah tu mahadang sugih di sini, kadada, kadada. Kalu pang sembahyang duha itu mahadangi sugih di sini, kada, kada. Hati kita kadada mahadangi apa-apa di sini. Kita beisi hati ialah handak kena, babila kenanya di akhirat haja. Nah, itu ikhlas sudah. Orang yang mengharap surga sudah dianggap ikhlas. Tinggi pada itu mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ikas pahala lawan surga aja gin selamat sudah. Kebanyakan kita baamal kebaikan itu kita mahadang itu di sini, di sini, di sini pang. Jadi berbuat kebaikan. Kenapa? Jadi berbuat kebaikan handak upah di sini. Upahnya tuh bisa aja pujian. Upahnya tuh bisa aja orang baik lawan kita. Upahnya tuh bisa aja orang misalnya menghormati kita. Itu nang kita tunggui di sini. Nah, itu kebiasaan kita. Buktinya, buktinya bila kita nih berbuat baik, urang kada baik lalu menggerunum aja tah. Nah, menggerunum aja tah. Berarti mahadangi tuh leh. Mahadangi, mahadangi urang nih baik lawan sorang nih di sini. Artinya handak minta dibalas di sini. Bila handak minta dibalas di sini, berarti dunia. Dunia. Bilanya ka dunia hati, berarti amalnya sudah musytarak, bacampur, bacampur virus sudah. Ya kan? Nah, ciri urang ikhlas, hatinya senang. Di sini berbuat baik, urang baik kada apa-apa, urang kada baik kada apa-apa jua. Kenapa? Inya kadada handak mahadang apa-apa di sini. Itu lalu nyaman hatinya. Kawa nyaman hatinya tuh kawa. Kenapa jadi kawa nyaman? Nya kadada nang ditunggui di sini, kadada. Di sini pokoknya inya berbuat baik tuh pang. Jaka basadakah tuh lah, orang dibarinya, lalu urang tuh kada membalas apa-apa, kada apa-apa ai. Karena memang inya kada mahadang apa-apa di sini. Di sini nih kada mahadang apa-apa. Kada apa-apa ai. Lalu urang malah lagi maakalani, membunguli, menipu, mendustai lawan inya, mentang-mentang inya nih bebarian tarus lawan urang nang itu. Kena dipadahakannya bini lah garing. Guru, bini ulun garing, padahal bininya kada sing garingan. Dibari oleh guru duit nih. Kena kada lawas pulang, datang pulang. Guru, anak ulun guru ai masuk rumah sakit. Bujur jua masuk, batu keluarakannya kada berdusta jua. Ini masuk kan keluarakannya kada berdusta jua. Mentang-mentang kita nih misalnya bebebari lalu diakalani orang kaya itu misalnya. Tahu pulang kita. Nah, tahu nih. Kita nih dibunguli urang kaya itu tuh. Nah, datanginya pulang misalnya kada menggerunum kita, cuma handak membari kah, nah kada itu aja lagi. Guru, itu dingsanak ulun pulang guru ai, anu masuk rumah sakit iya kah aja kita. Mbah, apakah handak ulun nih handak pang minjam duit sejuta. Nah, aku bisi 50 aja nah, ambil ha, kada usah berutang-utangan. Kita berelaan aja dunia akhirat. Ikam kada perlu bayar, ada aku kada perlu menagih. Jadi ikam kada berpikiran, aku kada mau. Ya lah, artinya aku bariakan aja 50 ribu nih. Nah, karena kita tahu sudah inya membunguli, mbah dua kali membunguli tahu kita. Nah, sudah ai. Datang jua sekalinya, mentang-mentang ulur terus nih. Datang, kalau pang sangkal nang dibunguli dua kali tadi, kada, kada, sudah ai. Kalau pang sangit kada jua, cuma kada nang melulusakan lagi kali ketiga, cuma handak berhutang sejuta julung 50. Mbah tu pang. Nyawa kada usah berpikir bayari, unda kada usah berpikir menagih. Karena wahini nang menagih lebih sakit daripada nang ditagih. Nah itu, nang menagih nang mauk. Ada bahari kan nang behutang nang mauk lo, kada kekaruan guring kecuali bayar hutang hanyar kawa guring. Ada wayahini nang mehutangi nang kada kawa guring, nang dihutanginya tetawa. Nah itu pang dah zaman. Jadi mun handak nyaman bari, nyawa kada perlu bayar, unda kada perlu menagih, berelaan kita. Jadi juhur tetap empat rakaat. Munnya kita berpikiran menagih, si anu belum bayar, si anu belum bayar, maka suah jua tan menagih ngitu, keluar parang, keluar lading. Lading ulun ni guru ai kada lawas urang kada diasah jar han. Model maancam nih tu misalnya nih, ya nang juhur enam rakaat dah. Paham nggak? Nah, orang ikhlas tuh kada sakit hati, tenang hidupnya. Nya kada mengharap apa-apa di sini. Karena bila menunggu-nunggu tu ikam mahadang-hadang itu mauk hati, mahadangi ngarannya, hadangi pujian kada sing datangan. Ya nang menggerunum tu bungul banar sekampungan ni kada nang pahamnya lo unda jar. Unda ni tahu kada wali kutub. Ujar. Nya ada nang dihadanginya. Ada kita ni handak belajar ikhlas, kena ja. Kena bebila di akhirat. Kunul pahalanya. Seandainya kita berbuat baik seumur hidup dan seumur hidup itu hanya bala yang meningkat datang dalam kehidupan kita, kita insya Allah dengan ikhlas jujur berkata, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul." Insya Allah. Asal ikhlas, berani kita jujur. Seumur hidup bala nang dapat, seumur hidup kita berbuat baik, siang malam pagi sore, tapi bala aja nang datang, musibah aja. Nang ngaran urang ikhlas, insya Allah jujur inya berkata, "Raditu billahi rabba." Insya Allah. Jadi ikhlas jawaban hidup. Nah, terus ikhlas tadi jangan diakui. Nya ada jua urang nang koyo lawan ikhlas. Di kampung sini nang paikhlasnya unda aja jar. Nah, maikhlasakan ria pulang, menanampaiakan ikhlas pulang. Nah, menanampaiakan ikhlas kada bujur pulang. Bisa hancur ikhlas. Hah? Sama urang menanampaiakan tawaduk tuh, membangga-banggakan arti menampaikan di sini. Paling tawaduk tuh di kampung unda aja jar. Itu berarti urang tuh penyombongnya di kampung. Karena inya membanggakan tawaduknya. Sama urang nang membanggakan ikhlas di kampung sini, nang paling ikhlas unda aja, berarti ikhlasnya tuh kada bujur. Nah, supaya ikhlasnya bujur, wa ahwalahu bisidqi. Ikhlas itu harus disidikakan. Ikhlas itu harus diikhlasakan pulang. Artinya ikhlas diikhlasakan, jangan merasa kita baisi kelebihan. Itu aja. Jangan merasa. Jadi amal kita ikhlasakan, upahnya ja kita handak kena aja. Amun handak badadas minta upah gampang, mati. Sungsungi mati lakas. Kena ja gin dulu ya guru ai jar. Nah, kena-kena pulang maka handak lakas. Lalu ikhlas, supaya ikhlas tadi barasih, sidik ngarannya. Arti sidik itu maikhlasakan ikhlas. Arti maikhlasakan ikhlas, jangan marasa sorang ini harat dan lebih karena ikhlas. Nang harat, nang lebih itu Allah, karena sidin nang maulahakan ikhlas. Nah, itu ta. Jadi bahasa Banjarnya mintu aja, sorang kadada kesah, sampai ikhlas kadada kesah. Karena maka orang nang ikhlas dan orang yang maikhlasakan ikhlas, tuntung tu hidup ta, mahbuban billah. Orang itu dicintai Allah. Arti dicintai Allah apa tadi? Bukan Tuhan bisi hati, karena bila cinta itu kan cenderung hati maknanya. Lalu arti Allah cinta, musaban wa mardiyan anhu, dibalas dengan berlipat ganda serta diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ikhlas ini ialah paling tinggi tadi, handak ridho urang haja, asal urang sanang, itu pang dah. Sorang ni disuruh sembahyang, Tuhan katuju lah? Katuju ai, ya sembahyang ai. Apa nang nyawa hadangi? Kadada ai. Unda hatan sembahyang tu sudah dapat nang dicari. Napa? Tuhan senang. Nah, urang nang ini kawa malapas dunia lawan kawa malapas akhirat. Arti malapas di sini, kadada talelek nang sagan upah di dunia, kadada talelek sagan upah di akhirat. Mbah pang nang dipikirnya napa? Asal Tuhan cinta dan ridha. Jadi mbah Allahu Akbar, ujarnya ini Tuhan katuju, ya dah. Handak apa nyawa? Kadada handak lagi. Nipang sudah. Nipang, nipang, tahulah nipang? Nah, bahasa ulun nipang. Itu pang sudah. Nah, lalu kena menolongi urang. Kenapa jadi nolongi urang? Allah senang katanya. Senang. Ya udah itu pang. Apakah nyawa handak dipuji urang? Kada. Apakah handak surga? Kada jadi masalah dibari surga, syukur. Kada, kada. Yang penting Allahnya nang senang. Nah, ya nang lalu doa, Pak, bulan puasa kena bila handak babuka, babuka taraweh, Allahumma inni, inna sama aja, inni seronganan, inna jamak, ya lah. Inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ulun minta Tuhan ai asal pian ridha. Ulun kada perduli nang lain, ulun asal pian aja ridha. Wal jannah, mun dijulung surga ulun ambil, mun kada, kada. Bahkan ridha pian itu surganya ulun. Selesai. Wa a'udzubika min sakhatika, dan ulun kada mau, kada katuju, kada senang bila pian sangit. Ulun indah pian sangit itu aja. Wan nar, apalagi neraka mun pian julungi, maginnya nang iyanya pian sangit tu nang ulun kada katuju. Dan bila pian sangit itu pang neraka ulun. Neraka ulun tu pian sangit. Jelas lah. Tiap buat barak babuka rajin itu dibaca Allah. Baca Allah. Mbah taraweh, doa taraweh rajin ada jua baca doa nitu jua supaya maanu banar ai, mambabangunakan hati. Hati kita ni pangantukan. Ih, danu pangguringan pulang. Tapi ingat lawan nang itu nah, jadi digegarak ai, ui, kaitu ta. Bahasa Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Hadis menyatakan bila kita membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula pagi tiga kali, kena sore tiga kali, Allah ridha kepada kita. Karena ucapan itu pasti akan berusaha kita menyingkronakan lawan hati. Nggih, ulun ridha ridho aja, pian apai kah, pian apai kah, asal pian aja ridho lawan ulun. Nah, menyamannya lah, mendangar gin nyaman mudah nih, kawa maamalakan ya lah. Jadi bubuhan nang pengantin ini beduit kah kada kah, nang penting Tuhan ridho. Itu aja. Kada kawa guru ai wahini mun kada beduit. Kada kawa apa? Kada kawa makan. Eh, bujur. Kada kudustakan. Makanya apa guru jar mun kada makan? Makanya apa jua mun kada ada duit? Hah? Kawa lagi kan mengarasi. Ya lah, kaya apa guru jar mun kada makan? Mbah kaya apa jua mun kada ada duit? Mbah, nang di hadapan ni kan kada makan, nang di hadapan ni kada ada duit. Terus ikam mahayal ada duit. Coba ikam hidup dalam hayalan kah, hakun hidup dalam kenyataan kah? Kawin, bunyinya aja umur tuha, pikiran manganganak. Mbah hidup dalam hayalan, hakun mahayal, jaka baduit, jaka. Jaka unda bisi duit, jaka. Nang ada ni ja kulai. Katutuhukan kulai ja kalau pengantin mau ai kajung. Kan, dimapa lagi sudah aku bagaya. Iyalah. Artinya nih kita nih duit dada, nukar makanan kadada. Nang kayapa supaya nih makanan nih nikmat kita rasakan, seperti minuman nikmat kita minum. Pasti modalnya kita bapikiran positif lawan kada makan nih nah. Kada makan nih cari baiknya di mana, cari positifnya di mana. Insya Allah bila dapat positifnya, bila dapat baiknya, kada makan lan lapar ini nang kaya makanan nang dijilat oleh hati, dirasakan oleh hati seperti minuman yang segar. Asal pikiran kita positif. Oh, aku nih jadi kada baduit nih bagus saja. Aku nang kada baduit nih ja handak koyo. Saku munnya aku sugih, saku bisa datunya koyo. Jadi bagus saja kasing duitan. Tuhan jagakan hatiku, pikiran positif nih. Ini positif berpikir. Oh, bagus saja aku nih kada tapi baduit. Jadi aku kada tapi penjalan. Amun aku baduit, harat tuh. Wahini jaka aku sing duitan banyak nih, hidupku jabul, jarang bulik nih. Aur di raramian aja, di nyanyi-nyanyian, makanan, itu aja. Jabul tadi, Pak. Tapi bagus aja kayak ini. Nah, berpikiran positif inilah nang meolah kita lalu, oh, ada bagusnya nih, ada berduit nih. Nah, saat kita sudah menerima ada bagusnya, insya Allah hati itu mampu menerima. Hati mampu menerima bila menemukan sisi baiknya. Sabar itu tidak ada batasnya selama hati mampu menemukan sisi baiknya. Selama sinyal hati masih menemukan sisi baik, selama itu bala akan sabar dihadapi. Tapi bila sisi positif sudah hilang, sisi baiknya sudah tenggelam, yang dicengangi sisi nang kada baiknya, lalu baucaplah orang ini, sabar itu ada batasnya. Jar inya. Jar inya. Jar Allah, sabar terus menerus. Kayapa supaya sabar? Arti sabar tu menerima. Arti menerima tu modalnya berpikiran positif. Arti berpikiran positif, cari sisi baiknya dari bala nang kita hadapi. Baik menghadapi kenyataan, sesungguhnya kenyataan ini zahirnya memang bala, tapi hakikatnya adalah nikmat yang bisa dinikmati. Asal utak kita positif, asal pikiran kita positif. Asal.